E magbaba keng anam a botante reng e mekapagboto keng Barangay San Juan, San Simon, Pampanga ngening Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023, uling alalu reng karelang lagyu kareng voters list. Ini ing kinumpirma na ning Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV volunteer a i Aaron Aldrich Simbulan. Yeah, so kanina hinahanap nga namin yung mga pangalan ng mga voters natin, specifically yung mga SK. Kaso nga lang, hindi sila nakapag-vote because hindi namin mahanap yung pangalan na doon sa master list na nabigay. Agpang pa kang Simbulan, siguradu la reng anam a kataung linapit karela a mekapagparehistru la para keng BSKE 2023. Mag-submit neng incident report ing PPCRV San Simon keng Comelec tungkul keng milyari. Sobrang ano sila, sobrang confident sila nakapag-register sila kasi yung mga classmate nila or yung mga pinsan nila nag-register din that time and nakapag-vote, pero yung iba nga hindi nga sila nakapag-vote. Siguro ang next step niya ng Comelec, i-update na nila yung kanilang listahan para dun sa next election natin, makasama na yung mga hindi nakapag-vote this time. Keng Barangay Tabon, syudad na ning Mabalacat, atin mu rin botanteng e kanu menakit kareng karelang lagyu keng voters list, bista man ikit deng active ing karelang status keng Comelec Precinct Finder. Before election, sir, tinignan na namin 'to sa system ng Comelec. Nandito naman siya. So, tiwala kami na makakaboto yung anak ko. Pero pagdating dito sa listahan, wala naman siya sa listahan, sa master list nila. Sinubukan din namin tumingin sa mga ibang kwarto, baka nalipat lang yung pangalan niya, pero wala pa rin talaga. Nung nagtanong kami sa Comelec, ang sabi nila, wala sa master list nga, pwede kaming pumunta dun sa Comelec sa may 7-Eleven. Dismayadu ne man kanu ing first time voter sana a i Marco Baul king milyari. Makisabi no man na sana kanu, misamas ne ing sistema na ning Comelec, bang e la masayang deng karelang boto. Sayang din yung boto ko, kaya medyo nalulungkot din eh. Sana matama naman nila sa susunod yung mga, pag nasa system naman nila, dapat nasa master list din naman. Matama na yung sistema ng Comelec. Aku ing kekayung talasuyu, Liana Canilao, ating pusung makabalen.